An domadder herzlech wëllkomm zu engem neie Livestream, wann dat alles funktionéiert. Sou, ah voilà. Jedenfalls, dir gesitt hei Fortnite Mares an lénks gesitt der Falls Gaming ass elo live. Wann der wëllt, kënnt der dat gäre kucke goen. An der Mëtt gesitt der en neit Item, wou elo wäert gläich kommen. An lo ass och nach Transformiere im Laufe des Spiels, bla bla bla. An ech krut elo grad deen heiten. Kränkliche Flamm. Boah, den huelen ech elo mol. Fir mer net mat den heiten unzefallen. Hm, Wasserspeier, ass egal. So, moin och schon mol mein éischten Zuschauer. Cool, dass du dobäi bass. Kannst mir och gäre schreiwen, wien du bass, einfach an d'Kommentarer. Hm. Joa. Voilà. Mm, mm, mm. So, ich fand noch mega schlimm, dass im Moment muss so lang warten. Wir können an eng Ronn. Ja, voilà. Tun wir uns für Quests. Hm. Okay, let's go. Na voilà, nei Produkt. Produkt sieht geil aus. So. So, so, so. Jedenfalls hu mer och hei meng, meng, eng vu menge Lieblingsspitzhacken. Kritt een bei Calamity Stufe 3 oder net ieren. Wann eppes falsch ass, so kënnt der mech gären korrigéieren. Mee ech mengen et war Stufe 3. Jo, so. Hei. Oh, eng Pistol. Mat der muss ich noch ein bisschen Schued machen. Gëtt uewen ass een. Dat gefält mir dann net sou krass. Was do denn ass. Oh, Scheiß. Ach du Scheiß. Da gehen wir lieber fort. Gut, gut gewählt gehen so jetzt kämpfen. Well dat ass einfach een, dee kämpft elo déi ganz Ronn uewen. LOL! A wéi krute mer dee lo? Leit, wéi krute mer deen dote grad? Ouni Schäiss elo. Ja, lo wäert dee mir dote mech huele kommen. Ja, okay, do kann ech näischt géint maachen. Einfach flüchten. Oh ne. Flücht ist offensichtlich gemacht. Hallo Michel, wie geht es? Michel, kannst du vielleicht zocken? Hä? Oh, scheiße. Hallo und drei, drei Zuschauer. Komm. Oh, du domme Spast. Oh nee, iwwerdreifs es einfach. Ja, okay. Wat kann man grad wissen? Ja, mee nach net elo an hunn souwisou keen Headset. Ma dann huel Kopfhörer. Huel Kopfhörer irgendwie vun iergendem Fluffer Kopfhörer ass mir scheißegal, mee du muss kënne schwätzen. Okay, ja. Na, wéini kanns du dann? 6? Fehlt schon nach een hei. Oko, okay. So. Machen wir lo mol hei. Op dech, Michel, man ech einfach eng Eistee op. Perfekt. Ech bin och grad op engem Bildschirm. Ass grad bei menger Bom. Bei mir leeft grad mies. Oh, béis Spitzhacke. Ja, Michel, et war haut e Bug, dass ee konnt 35 Stufe kréien. Hunn ech grad ausgenotzt. Kann mengen an eng bis zwou Stonnen. Ja, okay. Ja, ham, ham. Kannst, guckst mal bis dohin einfach no. Warte, muss kurz warten, bis es bei mir ukënnt, de Kommentar. Jo, okay, Ehrenmann. Komm, Mensch, salty. Also wann s du mer kéints soen Michèle wou nach sou deen déi Dinger heeschen, ech mengen déi heeschen Wasserspeier, déi kleng Draachen do, wou déi sinn, kéints mer gäre soen, kéint ech dat maachen oder wou déi Dinger sinn. Was hues du Sens kaf? Nee hunn ech net, ech fannen déi mega onnéideg ze kafen. Oder déi Saach wou s de dat Minispill wou s de muss 3 Punkte maachen, wou déi alleguer sinn. Kéints mer gäre soen, wann s dat weess. Dann kann ech déi nämlech maachen. Wéi ech haut vläit Level 90 oder 90 oder sou am Battle Pass kommen. An Michèle, ech ech hu mer nämlech haut 35 Stufen sou gutt ergattert, well et gouf erëm, et gouf e Bug, ech weess net ob s dat scho matkritt hues, mee mat den neie Quests. Ja, komm eran. Ma du bass e klenge Spast. Ja, komm, komm, mit Medkit, zack. What the fuck? Wat fir Waasserdrachen? So, warte, wann ich kurz ruf, sind, dann weisen ich da kurz Quest. Äh, nee. Äh, halb eigentlich. Nee, da war hei. Äh, oder? Hey, wo war das lo? Ich bin jetzt schnell schon. Hä? Lol. Was das? Ah du. Tanze vor verschiedenen Wasserspeiern. Dat wees wat fir wär ganz schmackhaft. Mol enke wou en nëmme Schäiss ass. Ja, ginn YouTube kucken. Okay, dann bis gleich. So. Das war schmackhaft. So. Okay. Kommen wir mal dem mat. Das wird alles nur oh Gott. Normal ist nur Grot. Warte muss kurz um warten. Okay, sie haben do. Naja. Ass hei een nach an der Zon? Warte mal, da kennt so. Mein Donner war den. Ich weiß nicht. Ich muss schon warten bis los. Den nächsten ass bei Dusty Neven drun um Biergarten. Du? Um Bierg. Tisch. Du. Also den. Schauen warte. Bis die Verzögerung am links von dem Bierg. Du, hey, was packst du? Ist einfach Quadrat. Ah, okay, das ist gut. Den hatte ich schon, den hatte ich schon. Ich weiß, wen es mengen sind, den hatte ich schon. Was denn das Hai? Den hatte ich schon. Was den hatte ich schon. Muss schon warten, bis er muckert. Kommentar. Die Bierg links vum Dusty Bierg. Maja, das ist war schon. Okay, wart, gehen nächsten, okay. Mhm. Also, weiß ein Kammer 3. Ist nochmal dieselbe Zone für drin. So, voilà. Boah, die Zombie, die ich mich abfacken, ne? Du hin drop ass wär ganz geil. Nee, das geht doch. Ma schued. Das hätte ich dir einfach geholt. Oh, du nerv nicht. Aber was, ich lese gleich runter. Links vu Lazy wou déi Steen do sinn. Ah, du hast grad Lazy nemmi an der Zone. Oh Digga, wieso treffen mich da gerade alle? Lol. Wat mengs de do? Also mengs de, dass et do ass, mengs de? Oder wou? Wou dee Steen do steet. Äh, ech lafen einfach mol lazy. Oder sprangen einfach lazy. Ich muss schon warten, bis sie bei mir mucken, war ich mal einfach so. Ja, okay, ich geh dir. Du wous de markéiers hues. Okay, ech ginn hier. Lol, Krampf. Ja, komm, ich muss einfach nur laufen. Komm, ich will den Scope zack. Zweiten und noch den dritten. Okay, easy. So, also heim ist lo, aber wahrscheinlich schon innen. Oder? Oh, warte. Wahrscheinlich hei innen. Nein, ich will sie sehen. Ah jo. Okay, dann nach hin. Wart. Guck einfach, ob Hein einfach hin ass. Mich mengen net. Und du nach hin ass einfach geil. Mir fällt alles wahrscheinlich kein interessieren. Mir wanderlos mich falsch sein. Sache kurz warten. Ja, na sinn net an der Zone. Okay, kein Problem, machen wir das nächste Runde. Win. Ich meine echt okay win, weil look at die scheiß Loot. Hallo everybody. Ey. No scope. An nach enker. Easy. Komm, komm, komm. Bang. Komm, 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 komm. Bau. Baum. Warte, diese gleich. Ah, Bro, ja, hier war das. War Schluss. Hey, Jakob, ja, merci. Also et ass nach een Wikingerduerf. Ja, okay, da, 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 das ist, da fehlt mir nach den. Da gehen wir du nach do Was Wikingerdorf in Amerika? Ja, du. Ne, geht das ein bisschen. Macht der nächste Runde. Seriously. Die Kleng sind mega underpower, aber die Grouss sind mega overpowered. Das ist schon gemeint. Oh, das ist eine gute Uhr. Okay. Ah, hier ist hier, ah, ja, du. Ich kaufe mir eng PS4 mar. Niemals. Nee, Miguel. Also, ich backe Scheiß. Miguel, ich backe Scheiß. Hm. Als ob s de dir elo op eemol einfach sou eng PS4 keefs. Halt deng Maul. Ech gleewen der net. Boah, pass du op. Ja, komm, ich treffen es nicht mal. Soll das? Boah, egal, ne, mich ist gerade mega auffällig. Für Also eigentlich will ich noch ein paar Kills. Wie war da anscheinend? Und nee, das machen wir nicht. Okay, ich weiß wie das. Oh, du fucking die scheiß Zombie Ramuf. Ich fand sie ja ganz cool, aber ich fand fucking so. Gëtt e Punkt op gëtt e Punkt op do se irgendwann enke offacken. Du Spaß. Ja, komm. Alle komm ruf. Nee, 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 nee. Dat mengen ech eben. Dat fuckt mech of un deene scheiß Hurensöhne, Mann. Na was, ich kann gleich lesen. So ein bisschen größte Rotz. Ja, geht so. Oh, komm. Luder soll eigentlich schon mal ein bisschen besser gehen. Warten halt immer noch ein bisschen. Lol. Boah, den S3OODX. Er hat schon so viel Kills gemacht. Schon lange nur am Endfight, die so viel Kills gemacht. Easy, Mann. Ehre genommen. Vorhaut genommen. Leben genommen, Digga. Oder andere eng Heavy, déi geet iwwer sicher. Na, schnell die Heavy. Metz an fort. Ah, bis ginn die scheiß Dinger die ganze Zeit run. Da kommen nach zwei Gegner. Oh ma du Spast! Alle kommen Lukas gesandet. Passt noch. So. So, lo ass, lo ass e Punkt ukomm, wou ech mer denken, déi domm Spaste, Mann. Boom! Wow! Easy! Ja, Mann! 6 Kills win. Relax. Kann ich machen, Leute. Ja rauen ëmmer. Mä oh, ech hunn den leschten 3 sou Ehre genommen. Ja, en plus Lächer war mega scheiß. Aber die lescht war richtig hart scheiß. So, lo landen ech Wikingerduerf. Voilà, ich wollte grad soen. Dee fand ech sou basic Skin. Den do fand ech och geil. Wat ass dat dofir fir e Skin? Oh nee, ech haassen de Skin sou hardcore. Boah, du wär so hart gerackt ginn. Et ass an menge wat? Et ass mengen am grousse Gebai. Was Wikinger dürfen enker do. Also ich mengen das do siehst du. Okay, ich, ich, ich geh mal einfach gucken. Egal, Michael, wie sinn ech besser ginn oder sinn ech méi schlecht ginn? Oder sinn ech grad so genau bliwwen? Ah, wart, luet. Ja. Okay. Mä du mengs du ass hei. So, du, so da mol wéi s de, wéi s de mech grad am Moment fënns. Ob ech besser gi sinn, ob ech méi schlecht gi sinn. Ech kann et nämlech net selwer aschätzen. Ech héieren en. Ah, ass en. Easy. Voilà, merci, merci Michel. Oh, Ehrenbruder. Langsam war bis Okay, ciao. Digga, mengen dat wëll mech hart ficke, Mann. Dofir hassen ech déi Pam sou schlëmm, Mann. Äh, okay. Oh ne, da kommt doch mal der nächste Spaß. Hallo, äh, ah. Lebt. Was? Ja, können wir testen. Tch. Kannst du mir dann do gefuer oder was? So, dann hassen ich erëm die Dingens, ne? Dann hassen ich se erëm. Ich bin grad, was konnt den? Näischt konnt den, nix. Oh. Boah. Jee. Danke fürs Spielen. Lebt bei mir. Vollreck. Michael spielt der Bruder gerade oder was? Hey, bin ich gerade zu dumm für den zu fannen. Das schon okay. Da war dumme alles abgeschlossen, okay. Ja, Fallenkill ass do. Was? Ja, okay. 3 Punkten bei verschiedenen Schießstände. Nehme ich vun Aim was du schon ëmmer gutt bauen ass e Problem mach mol eent géint een als wierklech besser ginn an spill Bau Pro. Ech kann Bau Pro net. Wéi oft soll ech dat nach kucken? Ech well probéieren eng Kéier. Kampfsteuerung, Bausteuerung, Mannschaft vun Mike Baumeister Pro anwenden. Du wäers elo gesinn wéi hart ech rakacken. Oi, oi, oi. Ja, du musst och vläch üben. Oh Gott. Ich check, ich check dat do absolut net, ne? Na komm, komm, e bësse Metz hei. Oh, da muss ich ja so bauen. Äh. Ja, okay. Da wart mir gehen kurz an eng Spielwiese. Boah, schon mega hart Hunger. Bis passen schon mega hart Däischter, dat ass mer noch net klar. Éischt Ronn vu mir mat Bau Pro war ech de schlechteste Spiller an kuck wéi ech lo bauen. Okay. Ja. Hei war mat dem dote war Bug, dass er 35 Stufe kon äh, konnt machen. An ech stelle, dass dat released gouf an alles wat wat mer bis elo gemat hunn äh, bleift drop. Dat heescht, dat heescht ech bleiwen Level Level 86. Ech kéint lo gläich, ech kéint dat lo gläich maachen. Ech kéint haut, boah, keng Ahnung bis wéini ech. Na wart, eng Sekonn, ech muss kurz eng Musik umaachen. Musik. Was denn do? Muss los. Na wart, so. Match-Option, volle Schild, ja, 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 okay, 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 annehmen, zack, boom. Annehmen, spielen. Putain, ma wieso hunn ech esou Honger? Ech mengen, ech muss gleich kurz Stream ausmachen und muss kurz buffe goen, Mann. Oh. Und da kommen die awer erëm zréck. Oh Gott. Wat dat, dat do, op dat dote kommen ech net kloer. Ech hab mein Stick verluer, fuck it. Aber das schon net. So komm, wir gehen einfach Paradise. Komm, wir gehen einfach Paradise. Let's go. Dann scheißegal, wo wir gehen. Shoutout David Alaba, Shoutout. So. Pardon. So, jedenfalls muss ich schon warten bis den so. Wéi eng Challenge musst du nach machen? Äh, dat mat den 3 Punkte Blödsinn do. Warte, ich weiß das gleich. Hei. Hei ass eng mat enger Trap. Kënne maachen, vläicht dono, wa mer zesumme spillen. Dann hu mer hei déi mat Taschenburg, mat Klingelen, engem Dingens an dann erziele mindestens 3 Punkte bei verschiddenen Schießständen. Auto mat 27 km/h. Minigun an lo kritt nach Handkanone an dono kënnt nach eppes. Sou Michèle, sammel elo Holz an da baue mer e bëssen. Da kommen wir nach hei. So, ech probéiere mol eng Kéier. Dat verstinn ech. Ach du Scheiße, dat mengen ech halt. Oh, komm. Weißt du, dat do mengen ech. Dat do kréien ech hin, ja, awer dono verkacken ech halt hart. So. Ah. Oh. Mhm. Michael, hast du schon gut gebaut oder hast du schlecht gebaut? What Leute? Du brauchst net L2 ze spammen, halt einfach un. Ja, mich machen dat awer trotzdem lieber. Wart. Warte, ich muss kurz auf. Ein bisschen Holz holen. So. Ass dat gutt, Michèle, oder? Probier lo mol Trap, Buedem, Mauer. Ach du Scheiße. Ja, okay, ciao. Aber so mal eng Reihenfolg, ween dat muss machen. Ich mengen das so, so, so. Ach du Scheiße. So mal einfach Reihenfolg, wie dat geht. Also mach also ech machen Trap Buedem an der Mauer okay wart also Trap Buedem Mauer Trap Buedem Mauer So probéieren et elo nach eng Kéier. Mann, ich meine, ich bleibe einfach bei dem heutigen, der geht gerade so gut. Dann so. Okay, boah, ich meine, ich gehe so los ist. So los geht nicht bisschen ins. Also Michael, ass dat, ass dat schon mal gut, wat ech do machen? Ich menge schon, dass dat lo net so schlecht ass. Oder? So. Also. Probier 90 Grad Drehung zu machen. 94 Grad. So. Hey, was packst du? So. Hm, Schade. Na. Also da was du meinst. Skale op Ansage. Greifer op Ansage. Dat mengen ech eben. Se gewinnt, sou bei sou Saache sinn ech nach gewinnt. Jo, wat, da muss ech sou maachen. Boah, okay, dat ass eigentlech guer net sou schwéier, sech, sech dru ze gewinnen. Ich mein, können einfach so machen. Oder? Okay, nee. Ich bleibe nur für den Anfang bei dem heiten. Warte mal so kurz warten, bis du gëtt war schon einfach so. Die warte, guck bau erop an dann Buedentrap iwwer dir. Hä? Ah, also kuck, bau erop an dann Buedentrap iwwer dir. Hey. Guck, bau erop an dann Bueden. Ah, warte. Ah, ist auch schwer so. Also als ich Boden, okay. Okay, also so meinst du. Ah, guck so. Und dann will, ah, okay, ich, ich will was du willst raus. Du willst, du willst dich da machen, aber dann noch eine Mauer dabei bauen. Okay. So, wat? Mee du muss dech dréinen. 90 Grad, what the fuck? Ah, warte, eng Sekunde. Alter, ich konnte gerade dahin. Lol. So. Das ist so komisch trotzdem. Weis mer einfach du wann du do bass. Ok. Sou mee Michèle, du mol fir den Ufank sinn ech elo schlecht an am Baumeister Pro oder éier gutt? Well ech hunn d'Gefill, dass ech eigentlech net esou schlecht do dra sinn. Esou fir den Ufank. Dat soll elo net irgendwie elo irgendwie elo arrogant kléngen, ne, sou niewebäi. Warte, ich muss kurz warten, bis es noch do ass. Fir Ufank schon. Okay. Ah, scheiße. Ich gerade eng Nachricht. Ich guck, ich guck grad. Jan ugerufen. Ich rufe ihn gleich zurück. Mee du fängs halt ze spéit un, ne? Ass egal. Michel, et ass ni ze spéit fir Fortnite. Ass esou wéi, et gëtt keen ze vill Kéis, eppes gëtt et net. An dann esou, esou. Okay, boah, ich schon gecheckt. So, warte, ich rufe kurz zum. Oh, okay. Ja. Sie hat mal gerade geschrieben. Wëlls herno BO4? Mir kënnen och e bëssen do BO, BO4, mee ech hätt halt wëlles och e bësse mol erëm. Mat him enk erëm Fortnite spillen. So, okay, was schon noch kurz im Janik geschrieben. Das nervt mich. Wo schon zwei Waffen op Gold, schon eng Waffe op Gold. Ah, meine Kette liegt. Also wer muss dann op äh, Gold? So. So. Äh, hunn Titan ans GH. Okay. Mee Michel, hues de Kopfhörer? Jo. Okay, dann ass gutt. Na fro mol däi Brudder wéini s de kanns. Well ech mengen däi Brudder spillt bestëmmt. So, da können wir mal ran den ganz normal rumgehen, ne? Okay, mit dem Malert. So nach ähnliche fehlt mir da kein stehen. Da kann ich mich auf Stufe 90 kaufen. Und schön. Ne, ich mein Schalen V-Box lieber. Du was. Du. Boah, ich muss die Musik wieder machen. Nervt mich immer so hart. So ist besser. So, let's go. So. Also eng Stonn. Okay. Keen Problems. Toxischer Trooper, Mann. Ja, scheiße, ne? Hm, ich fand den cool, Pumpernickel. Ich will et gären en 800 Euro, äh, ja, en 800 Euro Skin holen. Ich will gern en 800 V-Bucks Skin, dafür muss ich halt e bësse spueren. Spiel zu gern. Zack. Boah, die an spammt mich gerade am voll. Michel, wat ass iwwerhaapt däin allerliblingsskin? Oder wann s de elo ee Skin kéints wënschen, wéi ee wär dat? Warte mal, warte bis. Ja, ciao. Sonst kriegst du auf irgendeinen Wünsche. Was wäre wär das? Oh, du dumme Spast, Mann. Kein PC kommen, aber kein Headset. Aber du kannst auch an der PC, äh, kannst du aber auch deinen äh, den Kopfhörer machen. Ghoul Trooper. Hm. Sou. Soss komm einfach dann op PC wann du wëlls. Warte, ich muss noch warten. Kopfhörer. Man hat doch gesagt, das Kopfhörer. Komm nach immer Maschinenpistole. Sonst weißt du was? Komm, tausch mal den einfach aus. Ja, Mann, easy, Platz 25 Solo. Das gefällt mir schon mal besser. Und das geht nicht im PC, okay. Ah, hey. So, Jonas auch schon mal du. Lebt bei ihm. So, wie lange streamen wir schon mal? Na ja, ich habe schon gewonnen. Also eng Solo hunn ech gewonnen. Kuck hien de Méi spillt endlech Bau Pro wëlls de net wëlls de net och man nee nee wa Michel Michel ech teste lo mol op Bau Pro eppes ass ok also lo protz hei net scho ronderëm äh Kroningscraft spillt Bau Pro mal ok Kack ja ok Kaka an Béchs jo. Was wolltest du lo machen? Mat deem ewech déi scheiß Fal. Zeig mal. Muss am warten bis den Kommentar okay bei mir. Nervt bisschen. Soll ich mal streamen und dann Bau Pro üben? Naja, da kann man das ja mal zusammen machen. Wéi vill wat wéi vill Schliemann du baus baus pro wéi kanns du net. Muss weg, muss weg, muss weg, muss weg. Ja man, stunned as fuck man. Da komm, was? Okay, da komm dann mal. Wann ech mal net rausginn, da können wir dat gäre machen. Ah, ist natürlich, wenn ich mal rausginn, schöpfen. Dann nicht. Was die scheiß Zone? Das ist am Arsch in der Welt dran. Geil, willst du das? Geil, wie du das war eine Sekunde. Ich muss kurz. So, was? Was? Geil, weess de wat, dir spillt einfach géinteneen. Net du Michel solls dann an eis Stream. Ja, fir dass en Zuschauer ass, Digga. Yo, dat do war e geile Stunt. Muss los. So, also ech wéilt. Ah, nee, Jan, ech hunn dovunner geschwat, dass, ähm, dass ech dann äh, matstreame vläit. Hey Michel, da muss ech nach üben. Nee, net, net dass hien seet ob gutt oder schlecht. Ja, weess ech. Dat hunn ech jo och elo scho gecheckt. Ich wollte dat just kurz soen. Also, so. Logo huet grad en Tweet gemaach, leeft bei him. Bruder, wieso? Wieso, wieso, wieso? Warte, da muss du direkt, okay, mat R2. Sobal du dann etwas muss bauen, ass direkt R2. Dass de Michael mech dozou bréngt Ball Pro ze spillen Mann. Jesus Christ. Hey mee den hey mee de Maze fänkt grad réischt un. Also Jan ech hunn och réischt virun 10 Minuten oder sou ugefaang. Aber ich lese gleich Kommentar. Ah, een huet einfach des Autokorrektur gedréckt. Da wurde ich gerade gefickt. Bier. Oh, lo ginn ech vun den scheiß Zombies gefaked, Mann. Ja, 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 gut, gut, verstanden. Hey. Oh, ja, Mann, lo verpiss dich mich. Lo hab ich keinen Bock mehr auf die Hurensöhne. Und ich wälz mich im Blut. Und du hast auf die Schnutz bekommen. Oh. Und du auch. Bruder, wieso? Wieso, wieso, wieso? Oh, mein Controller ist gleich eitel. Oh, scheiße. Bock, Leute, ist hier gleich rum durch. Geh kurz, ist mein, Kon äh, mein Kabel sichern. Sou. Sou. Okay. Äh, wat brauch ech lo dovunner? Déi brauch ech op jiddefalls. Kann ich ewechleeën. Huelen ech déi mat. Perfekt. Huet auf jeden Fall gelohnt, dass wir hier gekommen sind. Drei Kills gemacht. Taschenschiss. Ne, ich brauche kein Taschenschiss. Brauche ich nicht. Also du ist du schon egal. Oh Gott, ich kann noch mal nicht mal respawnen. Okay, voll der bist getraff vun der vun der To-Do-Liste wäsch machen oder net kommt nicht. Wo ass dee do? Du hast dich mit der Falsch angelegt, ey. Bitte mal, was lebt lo op eemol? Geht lo? Hallo, kann da een normal an oder wat? Lo kommen se alleguer. Déi hu mer gär. Oh mein Gott. What the fuck leeft grad? Ich muss fort, ich muss fort, ich muss fort. Ah, ich krut Tree Layer. Okay, lo weess ech wat Tree Layer ass, okay. Oh, Digga. Du war grad heavy. Wie ich mal die alle gesnackt hun, een um aneren, zack, boom. Oh, ne, hab Bullet zu warten. Bruder, mach kein Auge. Ah ja, an äh, Jan bei den News steht, dass ähm, also sie hatten dat sie hatten dat gesinn mat dem Bug an dass se dat elo och äh, gefixt hunn, awer jiddwereen dat gemaach huet, deen behält dat. Dat heescht mir wetten dat dat heescht du bleifs Level max. Du bréisselt mech an. Geht anders hin. Easy Laser. Verliebkuchen, Mann, fällt mir gerade op. Dech war de Lebkuch, Mann. Passt. Boah, what the fuck leeft lo? Krus schon eng Retenue? Ne, ich guck bis noch nie äh, nee, eng Retenue. Doch eigentlich will es keng ze kréien am Ganzen. An dat ass wou es lo wou es lo wëlls drop ugoen, also ech wëll keng kréien eigentlech. Schwier, ne, ech krut nach ni eng Retenue. Lo ohne Scheiß, wieso, wieso soll ich eng Retenue hunn? Oh, du fucking sichere Move, Mann. Verpiss dich! Weise. Nur scheißegal. Okay, geht. Hurensohn. Absoluten Hurensohn. Ich hasse den schon. Wie viel Kills bekommen weiß ja, komm, ich hatte 10 Kills, Mann. Egal, die Runde war mega geil. Boah. Probéiere vläit entweder bis 22 Auer oder sou ze streamen, wär geil. Iergend bei eis kritt all Zäit ja mein iPad. Wat? Markus Michael, lass mech agelueden. Ech komme gläich eran. Warte, ich komme lo. Äh, op Einladung keng. Michael, wann du wëlls, kannst du mech einfach neck alueden. Du, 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 du. Michel Mace kommen an eng bis zwei Stunden, okay. Du bass online, du bass nämlich online. Michel, bass du nach do oder net? Ja, Mace kann lo play, nice, okay. Dann äh, komm on, mes den Kopfhörer dran. Na probéiere mer. Boah, ech gi ganz kuerz. So ist do. Boah, ech gi ganz kurz op d'Toilette, dann sinn ech gläich erëm do. So, ech si rëm do. Ah, komm. Oh, fuck, ech falsch gedréckt. Brauch schon eng Aluedung? Nee. Oh, Michael lügt mich einfach an, wann du do ginn fort. Ah, okay. Oh, Michael, du misst mich süß fett alueden, so nebenbei. Bitte mich von den Party an, da kommen dran. Muss kurz. Mal kurz warten, bis du was rum den Chat. Ist ja nur, wann ich uns lösen. Ja, okay, dann löse es dann einfach an. BBGH, what the fuck? Oh, shit. Oh, shit. Okay, easy. Wem glaubst du nicht jetzt geschrieben? Ja, chill, okay. Maul. So. Boah, wie kann ich mit dem neuen Dingens du nach London vermasseln? Äh, okay. Oh, das kannst du ne. Na, ich glaube, von Michaelo. So, gehen wir ran. Hallo? Ey, Michael! Okay, geht alles. Jo. Oder warte, Schwarzenker? Hallo? Ja, okay, funktioniert. Boah, was tust du mir du mit dem mit dem Baumeister Pro? Putain, Mann. Lescht Ronn bal gewonnen, okay. Hätt dee Spast mech net kritt, ech hätt esou haart gewonn. Äh, a wat mengt dee lo? Hey, dee weist schon net méi. Boah, wat ech so. Ech hasse sou Leit, weess du, du schéiss se un a bemol weisen se sech net méi. Oh, warte eng Sekonn. Vielleicht nach kann ich Spaß umbringen. Ja, oder he fake mich. Äh, wéi vill bass du am Battle Pass? Äh, 85. Alles klar, Mann. Hey, ja, de leschte neie Bug. Hä, hues du hues net vun dem Bug matkritt? E Youtuber huet e Video erofgelueden, s'ass Wailing, Haunted an Paradise gelant an krut sa 35 Stufen bei. Ma ja, ech och. Alles klar. Mann, déi Schnitter sen sou geil, man, déi Geräischer. Oh Gott. Déi si sou befriedigend. Oh, Digga. Bah, soll mich übergeben. Oh, nee, da kannst du doch nicht echt mengen, Mann. Ich will, ich will da doch süß beitreten, Spiel. Ich will gerne dem Michael beitreten. Oh, Hä? Ah nee, ist Level, ist Level 87, pardon. So groß nimmer gell? Ja, ja, man, 85, 87, du hast den ganzen Skin dazwischen, ja. Hä, krus nicht. Dach, ich gedrückt, also schon beitreten gedrückt. Ja, aber okay, mit dem Internet ass erëm sou scheiss, brauch erëm eng hallef Stonn. Sou wéi deen, sou wéi deen a Portugal. Puh, dës Mann. Hä? Ja, Portugal, wat war Putain. De, de Philipp und ich, mir krute sou meng Lachkris, ne? Da war schon bei eng Gruppe beitreten bei dir. Oh, oh mein Gott, sind dran. Oh mein Gott. Tada! Look at this dude. Äh, ja, komm. Okay. Ich finde aber... Ich krieg solch Kopfhörer nicht an meng Ouere gestach, Mann. Ey, da stößt du da, da stößt du da an den Arsch. Ech hunn sou gewosst, dass dat soe kéint. Putain, Mann. Hun zweemol an der Eisdier genippt, du hast dich aber laut. Putain, dee Moment, wann du so hart Hunger hues, mir kee Bock hues, einfach ophalen mat spillen. Putain, ech géif léiwer verhongere wéi wéi ophale mat spillen. Weess du, ech muss gläich iesse goen, mäi Bauch huet elo scho 4 mol gegrommelt. A wa mäi Bauch grommelt, dat heescht also, ey, entweder ech kréien eppes z'iessen oder ech iessen dech. Komm eng Kéier, komm eng Kéier. Komm eng Kéier, wéi ech der Hand sinn. Bass lo rau? Hä? Raue Fësch. Wat? Du bass e richteg raue Fësch. Fënns du doch? Hm? Fënns du doch? Nee, absolut net. Ech fannen déi Schlittersense absolut dat onnéidegst wat se gemat hunn. Teamauswahl, Team 2, komm well ech Ehremann sinn. Ech kréien déi Kopfhörer net eragestach. Mann ech kréien déi Kopfhörer net a mäin Arsch gestach, allez! An da gëss kënnt de Jan, mee déi muss jo der an d'Ouer stiechen, jo! Jan ass dee Klugscheisser ginn. Ja. Ja, awer richteg haart. Da krus du nach keng Erythmie gemaach. So déi voller Wahl zu keng Ahnung eng oder zou. Hm, wat ass? Ech kann ech konnt mer dat guer net virstellen, dass du nach keng Erythmie kriss. Oh, merci. Wat hues du fir e Bild vu mir, ja? Wat ass? Wat hues du fir wat hues du fir e Bild vu mir? Een denkt esou, Mann, ech wär hei, ech wär 50 Cent seng Mamm. Ich wär schon 8 Mol am Prisong gewiescht. Oh, mee sou sou lues gewinne ech mech u Baumeister Pro. Mee trotzdem, Baumeister Pro ass nach ëmmer scheiss. Digga, die scheiß Kopfhörer, gell? So, komm enker raus bei Doppel L. Uh. Ja. Boing, boing. Guck, komm enker. Ja, schéi, wann ech wéisst, wous du wiers. Gleich nicht. Damit. Nee. Mm. Mm. Lecker! Haha. Da du Stress. Guck, Ich geh mal kein Stress sicher goen, ne? Ich war schon, ich war schon achtmal am, am Prison. So an den Schéiss, schéiss Roby, schéiss ruhig, schéiss mal an de Kopf, so richtig an de Kopf, schéiss. So. Gut. An dann méchs de sou, dann sou. Weess de? Äh, äh, war eng Sekunde. Ach du Scheiße. An dann, voilà, an dann nach eng Mauer, du nach eng Mauer. Wat kind bestimmt noch einfach so. Ja. An dann so. Okay, mir so geht der och net, so wie ich grad gemacht so so eng Spiral. Ja, mir da wat zu one one mech dat dauert dann bisschen. Guck, komm enker Bub, ich muss da lo weis ich dein Kanon ganz schnell mit. Esou gesinn ons grad eng Wann. Ech muss refuséieren, dono wäert ech dech ni méi kréien. Oh je Mann, an Double L ass sech rëm keng gutt Waffen. Ah Krampf. Hui. Ey Geisti, weg mit dir, ciao. Alter, war der grad close. Hä, war das? Okay, guck mal den uns grad wegen schnell mécht. Hey. Darauf guckt. So, look at this dude. Au! Oh, ich bin bei der LG. Komm, komm, komm. Nee. Oh, was ist los? Dinger, so bisschen bei dich kommen, bist du dumm? Also. Warte, komm, ich will nicht. Nee. Oh nee. Oh, Krampf, Krampf, Krampf. Hey. Ah, Maschine ich dich treffen, also dat hunn ech gären. Ah, ech hunn dat sou gären, wann ech wann ech Leit net treffen, mee si treffe mech natierlech. Wahrscheinlech hëlt se grad déi Ronn op, fir dono erëm ze schreiwen, äh, fir dono erëm iergendwéi sou No-Scope erop opzehuelen. Oh mein Gott, wees nach, oh mein Gott, Nee, hal deng Maul, ech will näischt héieren. Wees nach BO3, wees nach BO3 den P60 No-Scope. Nee, dee war scheiss. Leit, an alleguer déi dat grad héieren, hir Lidd. Du kanns net einfach so drei Sätze vun mengem Zuschauer uléien. De Jan war sogar dabei. Nee, de Jan war net dobäi. Ja, mir hunn mir hunn do gefillt en halleft Joer lang lang nëmmen nëmmen No-Scopes probéiert, ne? Ja. Oh, so niewebei, ech hunn äh, 50 ja, ja eigentlich genau 50 Dinger Bouncepads. Weess wéi vill Min ech hunn? Nee, wëll ech net wëssen. Ech sinn genau op Punkt 203. Wéi vill 203? Ja. War das sot elo sou genau op de Punkt? Hä? Dat ass keng gerued Zuel, bass du domm? Ja. Lo weess ech wisou s du nëmmen Technik komm bass. Äh, wat? Lo weess ech wisou s du nëmmen Technik komm bass. Ah, wat bass du der Technik? Hä, wat ass? Wat bass du der Technik? Hä, bass du domm, dem Klassik. Ähm. Oh, däi Bild vu mir gëtt ëmmer méi schlëmm, Mann. Wat? Däi Bild vu mir gëtt ëmmer méi schlëmm. Éierlech, meng elo schon, ech war en Technikschüler. Ech hat scho méi wéi eng, wéi eng Retenue. Ma jo, kloer. Ja, man, dat ass, dat ass esou belastend, gell? Du bass esou, esou Première Mathé esou voll, oh na, voll easy, esou, bass du gutt wéinst, ähm, Bass du gutt? An da kënns de sou Lycée, du bass schlecht am Franséischen, dofir bass du och schlecht am Mathé. Jo, ass halt sou. Kanns halt einfach apake goen. Och den Hurensohn! Oh ma jo, déi hu mer gär, déi hu mer gär, gell? Ciao. Verpiss dech, kee Bock ze stierwen. Wou bass du? Sinn dengem Arschloch, kuck no. What the fuck? Au! Si fortgeflunn. Nee. So. Ah, du warst du. Oh, du Huso. Mann, ich hab mal mir giffe bauen. Üben. What? What? Léier What the spillen. fuck, Mann, ich bin Léier aufgeregt. spillen. Léier spillen, du kanns näischt. Da war, lass mich ein Biggie drécken, sonst hunn ech kee, sonst hunn ech keng Chance. Ja, voilà, weess de, also ech man mech grad nëmme warm. Ja, Mann, déi Kopfhörer si sou behënnert. Du, ech, ähm, du schéiss vu Jo. riets an ech héieren dech lénks. Ma ja, dann hues de vläicht falsche Wee un, du Delpes. Ah, well. Kopfhörer falsche Wee. Bruder, was ist los? Okay, guck mal, lecker hei 31er. Ach du Scheiße. Wat? An So. dofir hunn se vläicht net sou gutt gehalen. Oh nee, bass du sou en Dëlpes, Mann. Wart, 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 chill, chill, chill. Michel, 12 oder 13 Joer, weess net wéi ee Kopfhörer undeet. Wat bass du 12 ne? Ja. Oppassen 13. Let's go to the beach, beach, let's go in away. Way, way. Ey, Mann, dat ass dach net méi schéin. Looss mech dach wéinstens. No, lo denn. Bauen ech grad gutt? Nö. Ciao. Ik bin's da mal weg de. Krampf, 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 okay. Komm, du trëffs mech, komm, komm ey, komm, du trëffs mech. Hä, hä, du warst grad. Oh mein, guck am Stream, du hues grad bei mir einfach gelaggt. Du lungs um Buedem bei mir. Hues gesinn? Ech lung um. Ohne Scheiß, Mann. Peter, wat bass du fir Krëppel? Leet se sech einfach sou als wär se müd sou mm geh e bësse schlofen ja oh mein Gott. Ja wart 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 ech muss mäi Schauder maachen. Ech hunn d'Schalt absolut grad verfehlt. Peng. Oh Mann Pimmel. Déi misst sinn. Wéi schon also richtig 3 so Peng. 407 in der Gosse. Oh, ech hunn guer. Mann, mee wou bass du dann, du Stéck Scheise? Komm jetzt, ja, ja, treff mich. Komm, komm. Ja, ja, genau so. Oh, mee. Ja, genau so. Ich wees geil gut hunn ech dat gemaach. Ach du Scheiße. Ach du Kacke. Ah, mein Aim ass besser ginn, ne? Hm. Tut weh, gell? Ist raufgefallen, tut weh. Boah, schön, schon, mein Magazin ist schon eidel. Ich snipe dich jetzt, okay? Ach du heilige Mutter Maria Christus am Gottes ciao. What? Ja, what the fuck? Wou wars du? Ech war hannert dem Dingens. Wat dierf ech mech healen? Also och och wann ech Weißt du was, mal eng richtig 31er. Ciao. Ich bin grad gerespawnt. Ja, und bestimmt immer nach 5 AP oder so, ne? Ich will einen Hattrick gehen. Nee, ma da domm Spaß da. Oh du dumme Spaß, dat gëtt et da net. So richtig klenge Septi-Spaß bass du, weess du dat? Geil, lo kann ech dat wieder soen. Hä? Lo kann ech wieder soen, Septi-Spaß. Mm. Mhm. Mm, mm. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bei mir stung eliminiert Holomat an dann du lees du nach 2 Sekunden so Ah ja, kloer, dat ass en neie, dat ass en neie Bug. Bugs a, a Fortnite ass ëmmer esou, wann ee Bug gefixt gëtt, kënnt deen aneren no. Ass der ni opgefall? Ma du bass esou e Spast! Oh ma ech kann net bauen! Ech konnt grad absolut mäi Bouncepad net bauen. Tut weh! Oh ma ja, lo traut en sech net zu hinner ze kommen, déi hu mer gär. Nee. Äh, äh, bleif do wous de bass, wann ech géif, also du, du brauchs eigentlech net dohinner ze kommen, ne, also. Ah, du muss, okay, dat ass ongewinnt, Double Quadrat. Hä, wou ass dein Bounce-Pad? Ech hu kee Bounce-Pad gepléist. Ja, die behindert Kopfhörer, geil. Ah, da sticht das an den Arsch. Schnären das ganz gut. Aha! Bruder muss groß. Wisst, wisst, wat mer um Baumeister Pro gefällt? Du drécks einfach irgende Scheiß, ka sinn, dass du eppes mëss. Oh ma guck da däi Spastion. Ma dat do Bye, gibt's great doch. time. Peng! Kuck der dee Spast un. Hei kuck der dee Spast un. Hie schéisst nach 5 Sekonne méi laang weider. Hallo, äh, oh mäi Kabel ass grad stuck, mee egal. Oh, mäi Controller ass opgelueden, zack, raus domadder. Ja, schön, na schön, die kriegst du nach voll Kopfhörer für die gell. Eh, nee, mat net, soss héieren ech dech net. Au! Ich kann noch Zeit. Mëss du de Geck mat mir? So. Komm mal runter, Peter. Nee, mat, deng, mat, denger, mat, denger, mat denger Stëmm geet dat net méi. Dat geet net méi. Also. Also, ich bin grad nicht bei dir oder so. Ich glaub's dir nicht. Du bist ja das aufbauen dann. Oh ma look at die Spasti. Oh, dat do gëtt et der net. Gut, ich verpisse mech, Digga, guer kee Bock do drop. Oh ma da kuck der dee Spaß da run. Oh fuck! Oh fuck! Klong huet man. Ma ja, wo bass du lo schon hin? Hey, hey. Sag mal, wo bass du? Oh. Wéi ass däin Name? Peter. Boah, also ech héieren dech grad déi ganz Zäit zerbauen, ne, mee ech weess halt net wou s du bass. Ah, Scorch hunn ech gesinn. Gefällt mir awer eigentlech net, dass ich dich gesinn hunn, also von daher ist das schon ein bisschen scheiße, aber es ist noch auszuhalten. Ma ja, a ma ja! Oh ma ja. Sag mal, wéi wäit bass du denn scho rëm duerwen? Fuck, was du 20 AP. Meine Lebe ist scheiße. Okay, Idee. Hm, halt schön, dass du mich scheißt, mich, mich finde ich halt nicht gesehen. Hm. Und wieder vielleicht weiß, zähle ich gerade auf dich. Du kleinen Sportfreund. Kommen Sie mal runter, bitte. Kommen Sie mal runter. Nee. Machen wir jetzt wieder ein bisschen Authentizität-Training oder was? Au! Oh mein Gott, oh mein Gott, am Fale, Mann. Am Falen. Wien ass de King? Am Aimen. Ciao. Ich bin da mal raus, bitte. Ja, ich komm. Boah, drop die Boxer. Bass du, du Hurensohn, Mann. Au! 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 Also, das ist Oh ma ja. Oh, me fiche la merde, wie viel, wie viel AP hast du nach? Oh, een AP! Sou Leit, also hei gesitt dir en ënnergebildete klenge Septispasti, dee mengt hie wier cool, wann hie kéint an engem virtuelle Spill bauen. Mann, du bass sou Spast, Mann! Wisou hues du nëmmen nach 4 HP? Wat soll dat? Ah, nach een, nach een! Uno! Uno! Net zwee, mee Uno! Uno. Ja komm, so, so, so mal wennst du bass. Hm? Oh fuck boy. Oh fuck boy. Look at this dude. Mal see this. Oh no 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 oh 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 Wahrscheinlich huet Dir scho laang keng den scho laang scho laang gehealt ma ja Oh ma ja Nee oh mein Gott hat nur noch gekillt Wie viel AP? Ah, ech hun nach 39 A weißt du was? Ich mach jetzt wieder hier den. Au! Digga, ich bin grad nach so ginn. Deng Maul, du bass scheiß. Mann, nu bäisst scho rëm mäin Nippel. Au! Bech do wohl matzen an do. Ah Mann, ma da kann ee mol net a Rou baue léieren. Oh fuck. Ah ma jo, du baus einfach 35 Trilliounen Trape gläichzäiteg. I'm coming for you. Jo, mar du. Oh Gott, shit! Au! Ja, ja, mäi Liewen ass grausam. Oh, Digga, waren die 90s. Ich hab grad so proper 90s gemacht. Déi quer? 90 Grad Drehung. Ah ja, okay, ciao. Ech si raus. Nee, nee. Kommen Sie näher. Au! Au! Mëss du de Gag? Ech hu rëm 39 HP. Sou, kanns dech erënneren un déi Ronn wou ech wou ech vun deem Panda do gekillt gouf? Wéi vill Leit ech do an das ja ech soen emmer also vun deem Liebes Kuschelbeauftragte do. Has de gesi wéi ech do den den Lebkuchenmann gelasert hat? Sagte gar keine Chance um zu überleben, er konnte nicht mal bis 3 zählen. Jo. Allahu Akbar! Oh, machen wir jetzt wieder hier Authentizität-Training oder was? Lulungs schon im Boden, Mann. Oh Mann. Ah, du bist ein Heavy. Ma du bass rau. Taka, du trëffs einfach all Kugel. Hey, ja kloer. Muss ja verléieren. Ech treffen nach, ech treffen och all Kugelen. Mee ech ginn dann nëmme 7 erhit oder sou. Bruder, Mann, ist hier so hart gefaked da innen. Ja, komm, komm, ich kann nicht machen. Wie viel AP? Hast du nach 4 Siebener Hits ginn? 4. Warte, warte, wie viel AP hast du? Was? Wie viel AP hast du noch? Ich red mit dir. Ech hunn nach nëmme 7 Hits. Ja, hallo. Michaelo. Boah, Michael, Hey. warum bist du jetzt gerade so leise? Peng! Ah, okay, Michael, das ist gut, Scheren. Hallo? Ja, schon gut. Komm mal runter, bitte. Au! Macht das wieder Authentizität-Training oder was? Komm, ich mal heute den, ich mal heute den Allah Akbar Move. Allah Akbar! Oh mein ja, oh mein ja. Au! Oh. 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 Ah. Irre. Ah. Ciao. So, quit. Du bass dat wierklech gequit. Mann, fake dech. So, ne, also ech ginn der, ech ginn der lo kuerz e Passwort vu mengem, vu mengem Kanal, du mëss, du mëss lo mäi Kanal weider. Kann man haut an enger Ronn, ech hunn, ech hunn den ähm, Rapper eropgeboost, während der Loft hunn ech e Match mat der Pump einfach nëmmen Ehre vor d'Leben genommen. Ehre genommen, Vorhaut genommen, Vorhaut genommen, Leben Leben genommen. genommen. Allez komm, mir mol op Duo, mir mir man lo hei kurz den Duo win. Du bist schon eine Chance nicht Zombies, geil, die fuck so ab, Mann. Drecks Zombies. Oh je. Mann, wie viel, wie viel, wie viel XP brauche ich dann nach fir Calamity op Mantel? Ah! Calamity. Calamity. Nach, nach 51 nëmmen. Mario. Nee! Mario ist scheiß, Mann. Luigi war mal besser. Mario. Halt's Maul, Mann. Rassist Mario, ich komm zu dir, Nigga. Ja, man, das ist einfach anormal geil. Du, du gehst äh, an eiser Klasse, wir sind 22, äh, mir wie viel Mädchen hu mir? 835, perfekt. 2 plus 2 is 4 minus, minus 1, das, das freaky math, ciao. Zwee, zwee, okay, mir hu 5 Meedecher an mir sinn 22 an der Klass. Putain. Dat geet net gutt, dat geet net gutt. Oh mein Gott. Dat geet net gutt. An, an, all Junge spillen einfach Fortnite an der Klass. Hm? All Junge spillen Fortnite an der Klass. Einfach all. Ele, ele, ele. Mir gi Retail Row, well ech dat soen. Ciao. Nee, mee am, äh, do si guer keng Meedecher. Jo, scho Meedecher, mee net wierklech vill. Soe mer, soe mer mol, de Lycée, beim Lycée sinn 2.000 Persounen. Ech géing mol soen, Meedecher sinn do, keng Ahnung, 700, 800. Jo, bei eis sinn einfach méi Meedecher wéi Jongen. Si sinn das, si do sinn 3, si mer 3 Véierel vun de Meedchen absolut einfach hässlech. A wierklech, du weess, esou, esou hässlech Fressen, dass de deene wëlls an d'Gesiit schäissen. Bei, gar, bei eis hat ja mir keng eng schéin, keng eng. Boah, da, da, da fand ech och mega schlëmm. An der Septième ginn et méi schéi Gause wéi an der, wéi an der Huitième bei eis. Äh. Egal, bei, bei eis, bei eis. Nee, bei eis. Digga, ech kennen äre Lycée net, äre Lycée ass schäiss. Nee, nee. Dach, well, well dir kritt scho Retenuen, Mann. No 6 Wo no 6 wéi kre wéi kritt deen Hurensohn et hin an a 6 Wochen zwou Retenuen ze ze snacken? Ja mee bei wéivill Inscriptioune kritt eng Retenue? Bei zwou vun eisem Reg nee bei 3 vun engem vun eisem Région. Ja voilà mir och. Ja okay komm wéi entweder also bei eis ass ëmmer esou déi meescht Proffen ëmmer den éischten Oubli kriss näischt, zweeten Oubli vläit a bei der drëtter Oubli a beim a Ja, a bei bei der eis drëtter Oubli ah jo a beim drëtten bei Oubli eis gëss ass den kriss de sechsten Oubli nëmmen eng Strof. sechsten Ja. an all Fach. Ja. Eng eng Sekonn eng Sekonn wou bass du wou bass du am Lycée Mamer? Ja. Ech sinn iwwer mer dohannen. Ech hunn einfach ni meng Hausaufgabe, ja? Ist mir scheißegal, Mann. Ich so, ich so, ich so, ich werde der Cousin. Ich komme bei dich. Dann, dann, da schwätzt du ein bisschen Portugies, du lehrst mir da ein bisschen Portugiesisch, keine Ahnung, irgendetwas. So un dois, três, caralho, foda-se, fertig, ciao. Und zack, zack hunn ech all gutt Meedche gesnackt. An dunn an dunn nach eng Retenue, well ech trotzdem well ech trotzdem déi kréien, dass dass ech Strofe kréien vun dohier. Jo mä kritt där bei Oublien eng Retenue? Nee, mee et ginn der, et ginn der. Zum Beispill als, als Mathésproff beim véierten Oubli kriss de vun hir, kriss de vun hir Rattrapage forcé, beim fënnefte kriss de, kriss de eng Retenue vu 4 Stonnen. Hm. 4? 4. Ah. Ja. Wat muss der maachen an der Retenue? Äh, le guide d'élève ofschreiwen. Mir mussen, mir musse botzen. Oh, wow, wéi langweileg, ja. Komm na ja, ech héiere Géigner, komm. Entweder du kommst jetzt oder ich gehe alleine und ich sterbe. Dat fängt voll iwwerdriwwen. Sechs Oublien an damit keng Strof. Äh, keng Retenue. Putain, ech meng, ech menge, wann, ech menge, wann ech, wann ech irgendwie so, so sechs Oublien oder so hätt, putain, meng Mamm géif mech ëmbréngen, ja. Ah, do uewe sinn déi zwee Géigner, déi sinn hei uewen, komm bei mech. Und komm mal, ich mal 31er Move. Guck, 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 guck. Wann ich Zeile so kréien, ech hin. Okay, die sind anscheinend hei an ihn. Ja, komm, okay, Bock mit die Scheiße. Die sind erofgesprungen, safe call. Und da sind se hei bestimmt Tiger. Danke, sie bei den Häuser. Sie bei, wahrscheinlich bei den Häuser. Was für Häuser? Bist abgefallen. Ja, die Häuser sind vorne. Ja, komm, bau mal rob. Ich kann nicht bauen, du willst. Mhm, super. Ja, voilà, sie sind hei. Der gouf grad fort. Als ob een raust. Du bist der Hellseher, komm mal runter bitte. Macht dann Sinn. Link, äh, rechts am Gebai ist auch noch. Wart, wart, geh nicht dran, geh nicht dran. Schon spät. Den anderen könnte was. Ja, ich hab gesehen. Den anderen. Wow. Oh, oh, Das ist Digga, hart, was weißt. ein Laser! Oh, schéin, dass ich, dass ich keen dovunner gesinn hunn. Come on! Ech hunn dem éischten Das de hu ich schon gesinn. fetteste Laser op Erden ginn. Damn, Digga, so kee Bock mehr op dat Spiel. Oh mein Gott. Ech hunn Also, een, ech hu een 4 normalen Hit Kills. ginn an ech hunn een normalen Hit ginn an zwee Headshots. Putain, da. Ja, das hat mir mega. Putain, Mann, was sinn ech fir en Opfer? Wieso kann ech net bauen? Wieso sinn... Au! Oh, also da, Waren dein aber- Gleitschirm ass wirklich den unauffälligsten, den ich je héieren hunn. Brrr, brrr. Putain, man, so als giff eng al Bom in die Scheiße goen. Aber so richtig hardcore, Mann. Du bist das nicht. Kannst du dir vorstellen, dass die Julia einen Ghost hat? Äh, Nee, net keng, nee, net keng, ech froen nëmmen. Oh, Digga. Oh mein Gott, eins kommt, eins kommt, warte. Oh, an O, an O, an O. Komm, wir, An O? komm, wir mischen euch so an. Komm. Ui, let's go! Mach Jump Pad. Da muss schnell so ran. Je, je n'ai pas de Jump Pad. Mir schon. Ah, okay. Allez, komm, komm. Nee, da bringt's doch net ëm, du domme Vull. Mir wëllen Kills dach. Ach, wo das, wo sind Silo? Komm hoch, komm hoch. Oh, ich komme bis der Fallschaden, lief mir. Oh, da muss fucking groß. Nice. Das ist ein Mate. Der Mate Mate ist ist- vom Busch. Ja, Hast du gesehen? ne? ich bin nicht. Okay, Gott, warte, nee, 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 nicht vertrauen. Nicht vertrauen. Warte, ich muss Taschenbuch machen. Für die Quest. Wie viele Digga sind noch dort? Ich mal, wie viel halt du auf, dumm Full? Oh, 700 hey. Das schmeckt nochmal richtig. Was, 700? Holz. Oh, das schmeckt. Schmeckt, ich muss ja fort, Mann. Ciao. Gönn mal kurz den Gigi. Komm mal hin, nach schönen Lagerfeuer. Ja. Oh, oh fuck. Kill Liquid. Das ist mein Boy. Oh Mann, der Grund wie so Schwein, ja. So. Ciao. Wir sehen aber. Weil, Was? Ich muss, ich muss immer Thomas treffen. welches eh was da Steuerung. Geht so. Oh fuck man. Oh Gott, oh Gott, was knallt. Ja, ja. Hey, man, das ist Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Ich will sagen. Ich mengen etwas muss mal sicher. Ja, du, du sind das Sicher. Das ist schon sicher. Okay, ciao. Da warte. Ach du Scheiße. Kann Schon mal ich aufgefallen. fand das, ich fand das voll easy. Ich baue unter einer Bimol einfach so wie vier Ur eng Plattform. Das ist gerade die Was? Danke, Holzverschwendung, ne? Was du einen Account kannst du immer. Nächstes Feld PS4 holst du. Ich nehme PS4 Slim. Ein Slim hat 500 Gigabyte. Und Terabyte ist unnötig, so nicht das ist. Weil du wirst niemals so viel Spieler gruppen. Aber wann der löst du pro Spieler, das ist immer so. Oder Michael, sag ja, sonst bekommst du was auf die Schnauze. Oh, tut da Body Jumping hin. Was war das doch? Hä, warte, wo? Bunny Jumping. Bunny Jump, da kann ich. Bunny, ich kann Bunny Hop. Ja, äh, äh. Gut, das ganz Hm? Ich hab grad gemacht. Also ich kann das von der Trotti, gell? Was? Ich kann das von der Trotti. Nee. Bei Fortnite, Bunny Jumping. Ich mal äh, so, Bing Dong, Ding Dong. Ja, voilà. Weil ich meine, Nee, ich meine das das schon ist mittlerweile mega schnell. automatisch. Das ist halt so voll schnell, nur vier springen so. Weißt du? Was du Jump hätte. Ich weiß nicht, wann. Schön, dass du gesagt hast. Oh, der kommt schon her und Tag gewinnen. So, so, so auch grad, schön, dass wir drüben grad gemacht. Ah, für Droge hat gemacht. Mm. Komm, bau du, ich ich bin kein Metz, Mann. Allez, hör du, zack, du Rob. Oh fuck. Oh fuck, nicht mitgebaut. Ja, mein. Ja, meine Gebäude. Halt den Mann, du traust schon zu bauen. Also. Und du willst, kannst du eine die Truhe machen. Brauchst du noch mal aus dem Quest. Step aus dem roten Ferrari. Yeah. Man ist so hart von dieser Zombie. Ja. Nervt richtig hart kommen. The fuck, was fehlt du? War dat? Dat war eng. Lami! Lami! Dat ëmmer wann ech mat dir spille fënns du Lami. Ehrenbrudi Lami! Wou? Lami! Lol, wahrscheinlech hues du se grad gesinn. Do ass Géigner, do ass Géigner, do ass hannendrun ass Géigner. Huel, huel du Lama. Ja, do sinn der. Ja, mäi Lama, ciao. Oh, fick dech, Mann. Ech krut net eppes, gell, ech schwieren der et. Metall. Hannert mer. Oh, hannert mer, virun eis. Hey, mir gi grad gesandwiched. An ech gi lo ëmbruet, well ech net ka bauen. Ja, Laser mech halt nach méi. Warte, ich kann aber nicht. Oh, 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 oh. Den Dreckslaser. Lo kéint ech grad éierlech gesot wierklech deng Hëllef brauchen. Hues du grad een? Nee, nee. Den ass dobannen. Oh mäi Gott, ech spill sou ekelhaft dobannen. En plus ass mega low. Nein, Michel, du kriegst ihn. Jo, ich gehe noch von einem anderen. Nee. Ciao. Fuck, man. Ja, ja, ja. Merci dofir. Merci dofir. Merci dofir. Ech gi Moin, gesniped. moin. Hallo Zockerplays. Weess du wien dat ass? Äh, ähm, Tyson. ah! Hey Tyson. Also wosst ech natierlech, also ähm, ech hunn Honger. Calamity. Ech hu Calamity Stufe 4. Sinn ech lo cool? Ja moin safe. Taze invisibile. Warte zu kurz rum. Warte, eine Sekunde. Au! Ey. Ey! Also so, ech si sou niewebäi um Gang grad ze streamen, kënnt kéint man enker Moie soen. Moin, moin meine aktiven Freunde. Au, au, aktive, ja, ciao. Mach normal Teams wann schläft. Ich hab keinen Bock op die scheiß Hurensohn Zombie. Tada! Do gëtt getrihardet, obwuel ech scho laang kee Battle Royale méi gespillt hunn. Josy niewebäi, et konnt een haut 35 Stufen duerch e Bug kréien ne? Ja moin. Kuck kuck wéi Level ech elo sinn, wéi wéi eng Stuf. 67. 87. 87 ja. An ech war haut de Moie 50. Ech kéint mer lo bis 90 kafen, mee ass natierlech mega onnéideg. Ja. Ü. Ü. Ja, i. Krus du dat mat? Errette die Welt war lescht Woch Totengräber am Shop. Ja, mega onnéideg. Ech hu mer kaf. Oh, bass du e Spacko. Dat selwecht wéi wann s de Sense keefs, gell Michel? Ech hun ech hun se och kaf. Wisou? Wisou? Dee Sound ass béis, Jong. Äh, dee Sound ass béis, dofir spillt och nëmmen all zweete Mënsch deen. An der Sen, also bei der Sens geet et mer net ëm d'Seltenheet, mee ëm d'Geräischer. Oh ja, Mann, wéi dat Dat ass kléngt. sou schéin dënn. Dat ass eng richteg Mörderwaff. Bah, hal op, Mann, dat kléngt sou, als hätt, als giffs du grad e Schwanz beschreiwen. What the fuck? Ja, ma ja kloer, oh ja, déi Geräischer, oh ja, genau, dat ass net dat, mä sou dënn an ass eng Mörderwaff. Richteg rëffeg, Mann. Ech mengen ech ginn herno Solo spillen. Jo, wat mëss du sou moar? Moar? Si. Als ob ech elo weess wat ech moar maachen, bass du behënnert? Also hues de näischt vir? Net direkt. Jo, an ech sinn als Schëffleng op menger Boom. Mir kënne vläit rausgoen. Wann et net minus 835 Grad sinn, kann man dat gäre maachen. Sou wéi haut. Du wollt ech haut mat dir rausginn, rte. Ja, ech, ech war haut raus, ech hunn, puh. Oh puh, schéi. Probéiert Basket ze spillen. Bitte ëmmer wann, ëmmer wann ech mat dir Basket spillen, endet et dono souwisou trotzdem erëm, dass mer bei dir dobannen hocken. Ja. Ja. Easy. Ja, also, also soss ass dat ëmmer sou gang. Mir hunn eis, mir hunn eis mëttes den Aarsch ofgefréiert. Owes, äh, an da sou, sou géint Nomëtte si mer da bei dech gang. An dann owes, an dann owes hunn ech bei dir gepennt. Dat war bis, dat war soss ëmmer sou. Mama mer och. Ja, Ech kloer, zwéngen. direkt, direkt. Du zwéngs mech, du zwéngs Ginn mech bei mol, dir ze ginn mol pennen. Garage. Ginn mol e Garage, da Garage. kann dir géint déi gréisste Schwitzer op der Welt. Dat Ja, Wann hat der sich Nousen gebrot. gesitt, der Nousen. Au! Ah! Ja, ah, ah, ah! Mm. Mm, die hun mech grad hart gelasert. Oh, den huet och Face, lul. Ah nee, du hues jo d'Face. Ja, heet. Mee wéini sot de Yann dass hie kënnt? Oh, de Yann soll guer net kommen. Da maache mer, dach, da maache mer Spillwise, mee da sinn ech mat där. Okay, gebongt. Ja, mengs de? Hal deng Maul, Michel! Hey, komm, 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 maan eng kleng Spillwise. Allez, komm, einfach elo. Okay. Oko. Da kanns du mech eng Kéier Gruppenanführer maachen. Oko. Kommen um halwer huet hie mer elo grad geschriwwen. Oh nee, nach 14 Minuten, ech hu kee Bock op hien. Mir maachen äh, volle Schilde, volle Kondition. Äh, gegen den Fall. Fallschaden aus, Schwerkraft normal, okay. Da. Voilà, dat fillt sech mega komesch un, op eemol sou weit am Battle Pass ze sinn. Den, äh, de Yann ass fäerdeg mam Battle Pass, ne? Wéi vill huet hien sech kaf? Guer näischt, nëmme 7, nëmme 7 Stufen huet hien sech kaf. Uiuiui, Blichamura. Wéi vill hues du kaf? Hä, wéi vill ech der kaf hunn? Ja. Bis elo nach keng. D'Sue huet sech 25 kaf. Ja, anscheinend, anscheinend, hä? Behënnert bass, well du soos grad, de Yann huet sech näischt kaf, just 7. What? Halt deng Maul, Mann, Jo, du nervs mech. Mer ginn tilten. Messi, Ja. wir sind Team. Ja, machen Sie mal bitte langsam. Hauptkommissar René, mein Name. Ah, ja, hm. Äh, du musst Clickbait machen, okay? Schreib an dein Stream äh, Squats mit Ninja. Nonja. Nonja. Ja, das Meins Name ist Nonja. Deins Name war An- schon, war Nonja. Mir léieren hei grad Fong, ja, leeft bei eis. Ein, eigentlich ass dat dick den dommen Numm fir eng Sprooch. Fong. Wie kënnt op so, okay, vill Laude kënnt op so domm Saachen, mee egal. Ja. Also Digga, also ech hu bësse vun allem. Ech hu Skulltrooper, ech hu Rex Rucksack an ech hunn an ech hunn äh, Rabe Spitzhacke. Leeft bei dech. Ja ja, et leeft och definitiv bei mech. Apropos Portugies, ne? Le, nee, ech schwätze net iwwer dech, Michel. Ech wollt iwwer den Diogo schwätzen. Ah ja. Kenns du den noch? Ja. Hattest du noch Kontakt mit der? Was fir dech Kontakt? Keng Ahnung. Huet hie Brëller? Ja, hien heescht Diego, Diego Ferreira, kann es super. Diogo. Ass hien, Ah, ja. ass hie Mamer? Nee, en ass Fielschen. Hast du gemeint, gifs, gifs um jiddwereen aus eisem Liewe kennen, gell? Mm. Nee, mir hunn och en Diogo Portugis, Vita. Ja, komm mal, oh, wéi, wéi vill, wéi vill, wéi vill Portugisen. Wéi vill Diogo ginn et? Voilà, oh, éischten Dag vun Ja, der Schoul, ech ka mech nach erënneren, Diego Ferreirech Moreirech blablabla, au! All zweeten huet esou geheescht, ne? Oh, oh fuck, ech Diogo hunn eng Hoff. Ferreira X. Und dann Ale Alexia, Sabrina. Dat ass der Titan. Okay, dat ass net. Ja, halt deng Maul, du nervst mech, geh fort, ciao. Tschüss. Der Popo. Ma ja kloer, mengs du, mengs du, ech giff gerne Selbstmord maachen oder wat? Glaubst du, ich Falsch bin noch so aus. behindert? Ja, mir ob ich Selbstmord giff man. Ech sinn nach grad hannendru geflunn, mengen ech. Och wann Ah ech ja. net weess, wou s du bass, mee. Ech sinn um Kierchtuerm an ech gi lo pissen. Ech man och lo de richtegen Emote. Komm, Ja, komm warte, einfach op de gucken. Kierchtuerm. Oh mein Gott, ech kréien dat sou oft fucking Stinkbomben. Mikhailovic. Wéi flout sech dann do op de Bierg erop? Ech net. Flickflack. Ah! Oh mein Gott, die Schëss grad so laanscht mein Anus gangen. Kann es sein, dass du dumm bist? Nee. Oh, meng Bauskills, Jong. Mach dich grad Bild Battle. Kann das sein? Haha. Jo, ich will ihm 75 Hit Kilo kannst du ihn umbringen. Oh du Spaß du! Nee, ech hu keng Falen. Du dumme Spaß du, hä? Jetzt soll mich jetzt scheffeln. Oh Michaelo! Oh, alleine im Brennpunkt. Ciao. Nee, mate. Fick dech. Fick dich alle gut. Ciao. Schnell. Und dann zähle ich das doch Oh. Ich bin noch zu jung, um zu sterben. Oh, du Spaß. Die Spaß, Mann. Oh nee, Mann. Also Jo, ech hunn héieren, mir maachen een Kilo zwee géint een géint heen, oder? Ja. Okay, okay. Oh ma, dann ass hie scho rëm bei mir. Ah, du warst das. Ja, wann s du iergendee gesäis wéi ech. Oh! Das war nicht Oh, méi Fotos. Ah, Jong, staub dach net of, du Opfersohn. Merci, Mason, dass du mech gekillt hues. Gär geschitt. An plus sinn ech nach. De Roger 10D70 hei. De Roger 10D70. Geil Numm, oder? Nö. Tja. Mason. Oh. Oh, shit. Do wor ech grad äh, jo, ëmbruet. Ciao. So, Leit, däerf ech mer just ganz kuerz, wann ech dierft, eng Scarley huelen? Wollt ech grad sou, Headshot sinn ech schön. Waart, méchs déi schön der Këtz seng Éier an deem sech einfach erofsprangen an der No-Scope. Oh, oh mein Gott! Das war en plus so mega hart no, gell? Dat war so knapp. Ja, Oh moin, mein da Gott, kommt oh mein später Gott, Rocha, du bass. So ein Ofstauber, gell? Michael, Michael, komm rof, ich hin, Mann, du gesäis. Du gehst, wie du wärst anus gefistet gi, Mann. Ach du Drei Scheiße. Sekunden drop, bass de dout. Ja, ja, äh, ich gesinn dat och grad kommen. Oh ja, Mann, ich darf mal einfach campen. Oh. Ich campe grad. Oh, ich bin cool. Krass. Lo, lo muss ich rauskommen, lo wird aufgestaubt. So, ich muss gleich essen gehen, also. Aua, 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 bitte net. Hm. Ich Michael. von, eins von wie viel APs nach? 11. Zu Bock hin, ich geh kurz etwas essen, ich bleibe dann einfach an der Runde. Bis gleich. Heinz, du mich kurz umbringen, für dass ich äh, a Bewegung bleiben. Ciao. Tschüss. Ja, flick, flock. Boom, pow. Soll ich sowieso ey? Ech pickaxen hie do. Oh. Ah ja, de Messi ass erëm Kurze Free Kill gönne goen. Hallo. What the fuck? Ah moin. Bei mir laggt grad. Weess du, wou du mech an der Loft gesniped hues? Ja. Du, du sinn ech bei där scho gelant. Also bei mär sinn ech schon gelant. Ja moin. The fuck? Ech hunn och zimmlech voll. An ech hu 7 AP. Das sind schon mal. Ja moin, Aimbot. Wéi se méi skinne wëll. Moie Freakill. Moin moin Freakill. Jo. Du Hex. Dat haassen ech u Fortnite. Da bauen ech ënnen an baut einfach uewen. Ah ja, de Freaky lant erëm. Hie lant grad. Yeet. Kritt emol instant hei puer Headshots vu mär gedréit. Hip. Oh. Hey, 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 hey. Äh, du was? Alles klar, Mann. Ich muss die ganze Zeit hinterher schießen. Oh shit. Oh. Meng Nani turns League. Kannst du so schießen? Ja, gell? Ja. Wéi soll ech eropkommen? Sou béis een ze killen. Ech hunn ee 4 Hits ginn. Oh yeah. Oh fuck! Warte, ich kann ja kurz Spaß. Damit das. Marc, ich krieg kurz Spiel, ich hatte jemanden aus als Party gejoint. Hallo? Moin. Äh, ech, äh, ech. Ech quitte elo, ech spille mam Yann. Okay. Ciao. Ciao. Hey. Hey. Moin, moin, Mann, TV. Also, du hast mich ëmbruet, du Hurensohn. Warte ja mal. Wart, wie knapp. Den Dengen ass fortgaangen, hien ass mam Yann spillen. Hä? Wat den Huso? Den, wéi heescht en, däi Kolleg do? Michael. Ech nennen zwar mal Peter, awer hien heescht halt Michael. So Leute, dat war dann noch vun dësem Livestream. Bis dann an ciao.